Merhaba Hector. Bugün uçarken eğleniyor musun? Oh Hector, o bulut pek iyi görünmüyor. Hector, dikkat et. Oh hayır, Hector çok kirlendin. Ve hasta gibi görünüyorsun. Hemen Tom'un araba yıkamacısına uçman gerek. Wow çocuklar, bu pizza harika görünüyor. Ne tür bir pizza? Pepperoni. Öğle yemeğinizi böldüğüm için üzgünüm ama helikopter Hector'ın yardımınıza ihtiyacı var. İşte Hector geliyor. Plan nedir Tom? Hector'ın üzerindeki siyah kumu nasıl çıkaracaksın? İyi fikir. Bakalım fırçalayarak ne kadar kiri çıkarabileceğiz. Wow! Ne kadar da çok kir çıktı. Sırada ne var Tom? Fıskiyeler. Sabun köpükleriyle. Bunlar Hector'ı tertemiz yapacak. Hector, çok daha iyi görünüyorsun. Ama hala öksürüyorsun. Tom, Hector hala öksürüyor. Sanırım biraz toz soludu. Bir fikrin var mı? Bir buhar spreyi. Bu Hector'ın ciğerlerini daha iyi hissetmesini sağlayacak. Tamam Hector, derin bir nefes almaya hazır ol. Bu bir nefes, 2 nefes, 3 nefes. Aferin Hector. Peki nasıl hissediyorsun Hector? Çok iyi. Öksürmek hiç eğlenceli değil. Bebek Tom, sen de mi öksürüyorsun? Senin de mi buhar spreyine ihtiyacın var? Bebek Tom, o pizzadan kaç dilim yedin? Pekala, Hector'a geri dönelim. Nasıl olduğunu merak ediyorum. Şimdi geriye durulama ve kurulama kaldı. Kurutucuyu seviyorsun değil mi? Tıpkı uçuyormuş gibi. Hadi Hector, uç! Gitmeden önce ön camını cilalayalım. Şimdi o pis bulutları daha iyi görüp onlardan kaçabilirsin. Hoşça kal Hector, dikkatli uç! Harika iş çıkardın Tom. Şimdi pizzanı bitirebilirsin. Oh hayır bebek Tom. Tom yokken tüm pizzayı mı yedin? Oh bebek Tom. Selam Rocky. Fırlatma denemeleri mi yapıyorsun? Çok iyi. İyi eğlenceler. İyi görünüyor. Eyvah. Ne karmaşa ama. Rocky, Tom'un araba yıkamacısına götürmen gerek Charlie. İşte geldik Rocky. Tom'la birlikte devam et. O seni hazırlayacak. Peki Tom, bu sefer plan nedir? Harika bir fikir.
İşte oldu. Şimdiden çok daha iyi. Şimdi ne var? Çok fazla temizlik seçeneği var. Çok iyi. Derin temizlik için hazır mısın Rocky? Çok iyi. Mükemmel. Güzel bir durulama bütün sabunu çıkaracak. Pekala, seni durulayalım. Neredeyse bitti Rocky. Wow, Rocky, eskisinden iyi görünüyorsun. Ödülünü unutma. Fırlatma denemelerine geri dönmeye hazır mısın? Harika. Hoşça kal Tom. Yardımların için teşekkürler. Hoşça kal Rocky. İyi yolculuklar. Hoşça kalın arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Selam Kitty. Nasıl gidiyor? Eyvah. Sanırım Kitty'nin iyi olduğundan emin olmalıyız. Dikkat et Kitty. Kitty, sanırım müziğinin sesini kısmalısın. İyi misin bebek Frank? Güzel. İyi olmana sevindim. Sanırım Kitty'nin bu kadar kötü kullanmasına bir son vermeliyiz, değil mi? Dikkat et Tom. Daha dikkatli olmalısın Kitty. Her tarafın kirlendi. Charlie ve bebek Frank'i korkuttun. Evet Tom, sanırım özür dilemesine gerek yok. Ama belki de ilk olarak temizlenmeli. Ne düşünüyorsun? Tom'u takip et Kitty ve iyice temizlen. Tamam Kitty, hadi seni temizleyelim. Hadi gidelim Tom. Harika bir iş çıkardın. Peki Kitty'nin üstündeki boyayı çıkarabilecek misin? Bu ilginç görünüyor Tom. Tüm bu köpükleri yıkamak için bir yöntemin var mı Tom?
Bu eğlenceli görünüyor. Görünüşe bakılırsa burası çok sıcak olacak Katie. Pekala. Şimdi çok daha temizsin Katie. Teşekkürler Tom. Oldukça iyi görünüyor. Evet, şimdi gidip arkadaşlarına üzgün olduğunu söyleyebilirsin. Katie seni zıplamaya zorladığı için üzgün Charlie ve temizlenmen için sana yardım etmek istiyor. Bebek Frank, Katie seni zıplamaya zorladığı için çok üzgün. Üzerindeki boyayı temizlemek için sana yardım etmek istiyor, tamam mı? Harika bir iş çıkardın Katie. Yarattığın tüm kirliliği temizledin. Gittiğin yöne bakmayı unutmaman lazım. Böylece sen ve arkadaşların yolda güvende olursunuz. Sonra görüşürüz Katie. Görüyorum ki önümüzdeki haftadaki araba şehri yarışı için hazırlanıyorsunuz. Tabii ki bu sıcak güneşin altında da dikkatli olmalısınız. Ve... bu acımışa benziyor. İyi misin? Jerry, sanırım sen... Sanırım biraz yardıma ihtiyacın olacak. Eğlencenizi böldüğüm için üzgünüm çocuklar ama Jerry'nin başı dertte. Yardımcı olabilir misiniz? Harika fikir Tom. Jerry'nin üstünden tüm o keskin taşları temizleyecekler. Bebek Jerry, bırak bu işi Tom yapsın. Harika fikir. Jerry'nin bir sürü sabuna ihtiyacı var. Bu gıdıklıyor mu Jerry? Sırada ne var çocuklar? Harika fikir. Tom, Jerry'yi böyle sabunlanmış bir halde bırakamaz. Dikkatli ol Jerry, gözüne sabun kaçmasın. Vay canına, dur biraz Jerry. Çok daha iyi görünüyorsun ancak Tom'un işinin bittiğini düşünmüyorum henüz. Yardımcı olabilir misiniz çocuklar? Bu çizikler bayağı kötü görünüyor. Jerry'e yeni parlak bir cila vereceksin demek. İyi düşünmüşsün.
Vay canına Jerry, nasıl hissediyorsun? Harika fikir çocuklar. Bu cilanın önce kuruması gerek. Harika görünüyorsun Jerry. Görüyorum ki harika hissediyorsun da. Bekle Jerry, nereye gidiyorsun? Sanırım bazı arabalar hiç derslerini almıyorlar. Yarışta bol şans Jerry. Güle güle. Selam Amber. Öğle yemeği molasında mısın? Bebek Amber için oyun kağıtlarından bir kale yapıyor ve süslüyor musun? Harika. Parıltılı yapıştırıcı. Oh hayır. Kutusu kırıldı ve şimdi parıltılar her yere dağılıyor. Oh Amber, sen de kaplanmışsın. Hemen Tom'un araba yıkamacısına gitsek iyi olacak. Günaydın Tom. Amber parıltı spreyiyle bir kaza geçirdi. Şimdi biraz parıltılı. Yardım edebilir misin? Harika. Hadi içeri gidelim. İlk önce ne var Tom? İyi fikir. Amber'ı iyice ıslatmak için duş başlığını kullanalım. Sırada ne var Tom? Biraz sabun, parlatıcı yapıştırıcısını gevşetecektir Amber. Hala parlıyorsun Amber ama en azından artık temizsin. Bu parıltıları nasıl çıkartacaksın Tom? Oldukça yapışkan bir şey. Harika. Top Amber'ın üzerinde yuvarlanırken parıltı da topa yapışacak. İşe yarıyor. Parıltı şimdi topa yapıştı Amber. Son bir durulama zamanı. Şimdi sadece kurtulman gerekiyor. İşte oldu Amber. Tamamen kurulandın. Orada ne var bebek Tom? Amber için bir sürpriz mi? Oo, bu çok hoş. Parlamaya devam edebilmesi için parıltılı bir papyon Amber. Ama bu kolayca çıkabiliyor. Teşekkürler bebek Tom. Çok düşüncelisin. Artık hazırsın Amber. Çıkmadan önce hediye kulübesine uğramayı sakın unutma. Göründüğün kadar güzel kokman için küçük bir parfüm. Harika iş çıkardın Tom. Çok teşekkürler. Şimdi hastaneye geri dönebilirsin Amber. Belki de bundan sonra kağıttan kalelerinde parıltı bant kullanmazsın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sonra görüşürüz.